Aijja añára saiyúm de Bormár hálot ziyán zanonnán zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullah, añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Bormár rajdháni óilde Naypyidaw. Bormár dhoóñr cóorór nam óilde Yangon. Bormár bútore manúic asé de population 55 millionor foijjonto asé. Bormá azad óiye de 1948 January 4 tarikót. Bormár usol faáror nam óilde Kaka Burazi Thong. Éilla Bormá loi bazáiya asé de dec óilde Bangladec, India, China, Laos, Thailand, héndilla aró kessú decó asé. Bormár Myanmar buli hoi nam bodoillé de 3 bosór óiye de 1989 de 18 tarikót. Bormár decór language zuban óilde Burmese, Borma. Bormáre azad goijjé de Bormár zimmadar óilde Bogyoke Aung San. Bormár guñça area óiye de 260,228, zibá Sutray Main buli hoó. Bormár uttor de doinor lamba cóorór nam óilde 2052 kilomitar. Bormá fuge de fosímer lamba cam óilde zibá 937 kilomitar. Bormár main zoruri hálor nam óilde Irrawaddy Mrai, Thanlwin Mrai, Sadong Mrai, héndilla Chan Mrai, iín de asé doriya, ziín niki hál eriya bicí Bormálla zorurot, ziínor modde aza gorí fari. Yián óilde Bormár biography report. Onorá beggúnoré tehe dilor sáñte cúkuriya. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.